Donc j'avais dit que s'il allait conter, je raconterais aussi. Ben, ici, amañ 'meump tout tud war o leve hein, hag Meraidi 'vez aze ben e foyer bep diaoul, bep meurzh, bep merc'her, e zo comme ça. Plus haut? Vers moi? Ça va? Pas assez? Allez, Mosette. Ah, emañ mat? Ya. Ya. Ah, 'vez kustum mont da Meurzh pe da Diaoul pe da Wener da c'hoari domino pe tang pe vale ha tout aze. Ha bremañ 'yan atav ben ur klub bennak 'veze unan c'hoari, c'hoari petank hag ur chadenn a oa gounit a rae tout an taolioù kichamant, kichamant 80 vloaz 'oa met paotr yaouank kozh a oa hag n'oa ket paset ar c'hoant dezhañ da zimeziñ c'hoazh. Ha bremañ memestra eo paset poent din peotramant. Setu neuze da boent merenn goude-se e vez un tamm meañ, 'vez evet kafe, kouignoù hag ur banne gwin neuze hag e vez merc'hed, du-hont e vez graet mod-se ivez hein, e vez ar merc'hed mont da servijañ hag d'ober ar vaisselle goude. Setu neuze eñ a oa soñjal Jesus amañ emañ Mari-Louise memestra, honnezh memestra a reseva jeu din. Met 'grede ket goulenn. 'Benn ar fin atav, 'benn fin ar pred 'oa aet da Mari-Louise 'vez ket 'vez ket kontant te da zont da vevañ ganez, ganin. Oh ha Mari-Louise tourounet tout 'noa lavaret ya dezhañ diouzhtu. Setu neuze eñ 'soñje feiz me 'm eus graet un devezh mat dija memestra. Hag en devezh war-lerc'h 'oa deuet da soñj dezhañ me 'm eus goulennet Mari-Louise da zimeziñ met ne ouezan ket ken penaos lâret ya pe nann. Ma 'm eus nemet un dra da ober memestra goulenn diganti. Jesus Mari-Louise, eskuz ac'hanon memestra dec'h 'm boa goulennet ac'hanout da dimeziñ ha 'ouien ket ken petra lâret ya pe nann din. Ma pegen kontant on e klevet ac'hanon me 'oue 'm boa lâret ya da unan bennak ha 'ouien ket ken da biv. Un all c'hoazh? Ya. Champi aze an tad-kozh goude ma 'noa drebet e lein e noa kustum da vont 'ba en e skabell aze da sellet da glevet an informasionoù hag da sachañ war e gorn-butun. Bremañ 'vez ket gwelet kalz ken hein, met hennezh atav 'noa peseurt korn-butun aze hag eno 'oa Paolig e mab-bihan en e gichen e c'hoari gant e zotoioù vihan aze hag ur wech an amzer 'zeue da tad-kozh Jesus n'hall ket bezañ mat memestra pa welan pegement e sach war e gorn-butun. Tad-kozh, prest prest an dra da butun da petra 'vez lâret ar butun e brezhoneg? Da bep da gorn-butun din bepred. Ha n'eo ket, ne vez ket prestet nac'het da vugale. Hag egile 'c'hoarie atav hag e selle. Oh tad-kozh, prest da gorn-butun din. Ha ket torriñ anezhi. Lâret 'rin dit vo prest anezhi din. An tadoù-kozh zo moset tout hein, 'benn ar fin ar vugale e oar e gellont kaout. Setu neuze, ya met milgar eo. Hag an hini bihan pa 'na bet ar c'horn-butun, ket anezhi war an douar ha skrabet anezhi gant e votez. Oh freilhenn, petra 'peus graet ? Eh ben, an hini bihan e galleg, depuis longtemps, papa avait dit dès que pépère cassera sa pipe, on achètera une grosse voiture.